Hey, babe. Yeah, leo siko busy. Okay, tutamit wapi? Ako sino mete ni wanchete. Sawa. Tigaya sibiga alafu nsoke. Mwah. James! Naki? Umwanchi ntebi nonde? Mami garware ten karagenda kumuranka. Mambi ngocha. Ya kitu saini. Aya sawa. Aya mambi saina aya. Siwezi shikwa. Hello. Mary, ulikuwa unataka maid? Okay, kulikuwa na maid alikuwa hapa, nilikuwa nataka nikupe saa sitasaidika. Kama ushapata ni sawa. Haya. Sawa. Mary, only maid. Wanka inko mwili. Wanko mubeka gaga, wandinje nkomokore maid. Ansiberie bintu, ansiberie nyomba, rusi chinyambo bichonsi, ansiberie marangeti. Ambangire nyumba. Solved. Yay! Woo! Una ready? Tumaka agaiga. Salansa. Bonare. Auntie. Wasomete mwana ko chakomenya. Enyombe ine yangu. Enyombe ine yangu nkobodi. Yeah. Ndagara ne yangu ko chakoli. Nare te tumu mutoroyo. Tume umutoroyo no ri umutie. Eri toke. Mbia, ngai ko chakora. Wana ndate ko rumami kwa boka saa 10. Saa ngapi? Saa 10. Kwa rusi chinyambo be, rusi nyambo be chichire chisuri kwa sivi, mande bitambe bitata byonsi, osibi. Wegure? Chikate ne chichonsi ndate rusi osibi chonsi obangu se chisharf chidrowa chichire chikoni megali, osibi chonsi chidustbin osibi. Ono, byonsi na bigo chakwa kana ndagero koli. Kuboka saa 10 wasibe bintu tangu inyuri saa 10 wasibe ama zandika ne koralira chikate ne chisukuri cyane ebintu byonsi enyumba wasibi kwati nchidro kwasibi no roche naye wasibe tamakara tuko kila Wednesday mpaka Wednesday abo bankara tuko mu basuranga ko barara lakini enyumba wasibikira lituko manya muboko sibikira lituko ko rusi kile gendo nyambo bana ntinda rusi garna indira na chianga ikerengo beka maragoba tugocha kwasi mambi tinde tukorora chianga chinchafu alafu chianga chiago chikobera siko gali ekonende tinde terebi no mbeta ndiko rusi ise tinde kwa makara litukonka nena mwane ekerengo kwana igogokira kwegure auntie good una rikwa korire gasi by 7:30 more town
ogutaria matoke chibuka abantu ko bale matoke bya sarya ne ko umbi ya biri ni mede ya biri yani une siringe ko boraiga igokonga chibesi cyane tuma tinde tukumanya kila rituko maragoba uno gocha iga ebe so ko beka gai chamatoke kwa tinde tukumanya toni njaborondo terebe tinde tukumanya Paure? Auntie. Nenda kana ngokwani ko kondigereri kwangi kuera inchina yanti ya mwana omenye tume. Bono. Era simu mani bina toko menyi ngombe. Paure? Auntie. Nyanda. Rangwa chakire gasibi ebinto mire sinki gari endo sibi. Be amonante. Chẳng để có đấy nhủ về bác cô cung. Sigi kita ada suguri, sabuni nega, ada di mana ini ada sabuni. Nene minto ni go chakwa chakwa bangira minto ye jikoni ya, nene minto bibeke bia mna beke. Okay. Sibi mu ya suguri ya ngapore, sibi. Kai. Nene ada sabuni. Este coche. Kita mendai. Sigi nege sigi suye saya suguri. Sibi, maswali ande bebe kachukua. Sibi uno mondorani yote. Sigiki kabisa. Bonare ni sigiki. Niko mbona sigiki yone? Niko wangira nini? Niko sema. Eh? Konyore. Bonare. Ini ndo yani chingeni. Yes naku. Ngongi tole tole ga bonare. Ini ndo yani chingeni ga bonare, ndo yani chingeni ga ki. Ngige ga kori bonare, ngige ga kori. Ini ndo yani chingeni ga ki, kusuri chingeni chana. Ndo ni onataka kugumu kumbe ndo ya.
Yeah. Inajua kuona matoke. Ele songeli. Ene mask. Ngenge. Mask. Okobeka toni goku kwata. Weure. Sasa sio tukubura matoke. Enda na hapo ndio mungu ndio kwa matoke kwa kwani. Mapema. Yeah. Weure.